Kinguaassiuutitigut nappaatip syfilisip nunatsinni siaruaakkiartupiluulernissaa nakorsanik aarleqqutigineqarpoq. Ukiut tallimat ingerlanerinnaani tunillatsittut amerliartupiloorput. Inuusuttullumi ilaanneeriarlutik illersuuteqaratik atoqateqartarput. Naa. Qaqutiga. Sooruna? Aappaqarama. Iluarivallaannginnakku. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Inatsisartunut qineqqusaarutigineqarsimaqisoq, tassa sumiiffinni assigiinngitsuni mittarfiliortiternissat, aningaasanut inatsisissatut siunnersuut malissagaanni aatsaat 2019-ip kingorna pisinnaasut atuarneqarsinnaavoq. Tamanna illuatungiliuttunit tupaallaatigineqarpoq. Imatut paasivara isumaqatigiiffiusumik mittarfiliortoqannginnissaa siunnersuutigineqarpoq. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut qimerlualaaraanni mittarfiliortiternissanut aningaasanik atorneqartussanik 2020-p tungaanut immikkoortitsisoqarsimanngitsoq atuarneqarsinnaavoq. Taamaalilluni aningaasanik inatsimmiinngikkunik tassa sanaartorneqarnavianngillat. Misissuuneq kisimi ingerlanneqareersoq taanna aningaasaliiffigeqqiinnarsimavoq. Mittarfiliortiternissanullu misissuinissanut 60 millioner koruuninik 2019-ip tungaanut atorneqartussanik Naalakkersuisut immikkoortitsipput. Taanna tupaallannarpoq. Qineqqusaarnermi assut taakarineqarnikuuvoq aammalu innuttaasorparujussuit qularutiginngilaat qinersinermini taanna aallaavigisorujussuugaat. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiilerpata siunissami mittarfiliassatut siunnersuutit uku qaqinneqassapput. Nerlerit Inaat Ittoqqortoormiunut nuunneqarnerani mittarfiliorneq, Tasiilami, Qaqortumi Nuummilu mittarfiliorneq, Ilulissani mittarfiup tallineqarnissaa, Kangerlussuarmi mittarfik ullutsinnut naleqquttunngortinneqarnissaa. Taakkuli tamarmik qanoq aningaasanik naleqassanersut qaqugulu piviusunngortinneqarniarnersut allanneqarsimanngilaq. Taamaammat ila milliardilikkaanni atuinissamut siunnerfeqaraanni taava pilersaarutinik aamma malitseqartariaqarpoq ineriikkanik. Taannalu piunngilaq. Mittarfiliortiternissat aningaasaliiffigineqarsimannginneri pillugit Naalakkersuisuniit oqaaseqartitsiniaraluaratta iluatsinngilarput. Taamaattorli Naalakkersuisut siulittaasuat qulaarpaa januaarip naanerani aallakaatinneqarnerani mittarfiit qanoq aningaasalersorneqarniarneri pillugit aperiganni ima akivoq. Tassa avataaninngaanniit aningaasalersorneq periarfissatut ujartorparput. Saniatigut aamma mittarfiit pioreersut aningaasaliissutut selskabimik pilersitsilluta tassani aningaasaliinertut isigineqassapput taakkua naleqarmatami taakkua pigisagut taava avataaninngaanniit aningaasaliiniartut orniginarnerutissavaat taama tamakkua. Taavalu aalisarnermut. Kalaallit Nunaanni nipisat nungusaataanngitsumik aalisarneqartarnerat akuerisaasumik MSC-mik ilisarnaasersorneqartalerput. Nunatta kitaata sineriaani nipisat pisarineqartut MSC-mik ilisarnaasersorneqartarnissaat ukiut marluk sulissutigineqareersorlu Det Norske Veritasimit MSC-mik ilisarnaasersuisalerneq akuersissutigineqarpoq. Taamaalilluni nipisat MSC-mik ilisarnaatillit nungusaataanngitsutut aalisarneqartartutut tunisassiarineqartalerput. Ilisarnaasersuisalernissaq 2013-imiit sulissutigineqalermalli suliamut attuumassuteqartut ilaat aalisakkanik suliffissuaqarfiit, Pinngortitaleriffik, Aalisarnermik Nakkutilliisoqarfik, KNAPK-lu Naalakkersuisoq peqataatinneqarsimapput. Tassa Aalisarnermut Naalakkersuisoq, aap. Ilisarnaasersuisalernerlu akuerineqarmat aalisartunit nuannaarutigineqarpoq. Tassa nuannaarutissaavoq tamakkiisumik. Sinerissap qanittuani aalisartuusugut toqqaannartumik tunisassiavut avammut niuerutigineqartarput. Taakkulu pisisartuninngaanniit aarlerinarunnaarpoq. MSC-p eqqunneqarneratigut nipisissuaat killilersuiffigisaavallaanngitsumik immaqa aporfissaqannginnerusumik avammut niuerutigineqalernissaat uatsinnut pingaarutilerujussuuvoq. Uatsinnullu aalisartunut tamanna toqqissisimalluta aalisarnissatsinnik aamma kinguneqassaaq. Nunatsinnit tunisassiani immissiimik ilisarnaasikkat aappaat tassaapput Raajat, taakkua 2013-imi ilisarnaaserneqartalerput. Issittumi sakkutooqarfiup umiarsuaa uuliarluernermik misissuiartortitaq Tunup avataani uuliarluernerup paasineqarneraniit ullut tallimat qaangiuttullu aatsaat tapuussimanera Pinngortitamut Illersuiniaqatigiiffimmiit avatamiit sakkortuumik isornartorsiorneqarpoq. Tamanna eqqarsaatigalugu siunissamilu annertuumik uuliarluertoqassappat nunatsinni maanna upalungaarsimanerput atorsinnaanngilaq. Aamma eqqarsaatigisariaqarpoq nunatta isorartunersuata pitsaasumik upalungaarsimanissarput ajornakusoortittarmagu. Avatami siulittaasoq Mikkel Myrup isornartorsiuilluni ilaatigut taama oqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat Naalakkersuisoqarfiit arlallit pisortaqanngereersullu naalakkersuisoqarfiit marluk maanna pisortaqalerput. Aningaasaqarnermut Naalakkersuisoqarfimmi Nikolaj Steen Christensen pisortanngorpoq. Taannalu nunatsinni pisortanik atorfeqarnermigut assigiinngitsutigut misilittagaqarpoq. Ilaqutariinnermut, naligiissitaanermut isumaginninnermullu naalakkersuisoqarfimmi aamma nutaamik pisortaqalerpoq. Julia Præsteveld ilaqutariinnermut naalakkersuisoqarfimmi februarimilu pisortaagallarsimasoq pisortatut atorfinitsinneqarmat. Taavalu qulequtaasatsinnut. Kinguaassiuutitigut nappaat tunillaassuuttoq syfilis nunatsinni atugaleraluttuinnarpoq. Assersuutigalugu nuna tamakkerlugu 2010-mi syfilisimik tunillaanneqarsimasumik naammattuisoqarsimanngikkaluarpoq. Ukiulli tulliuttut syfilisimik tunillatsittartut amerliartuinnavissimasut kisitsisini uani takuneqarsinnaapput. Siorna amerlanerpaallutik tunillanneqarsimasut 52-it paasineqaramik. Ukioq mannalu maannakkut tunillanneqarsimasut 17-it paasineqareerpoq. Syfilisimillu tunillatsittartut amerliartuinnarmata nappaatip kinguaassiuutitigut tunillaassuuttup nunatsinni siuarakkiartulernissaa nakorsanit aarleqqutigineqalerpoq. Ilisimatitsissutigissavarpullu syfilisi pillugu ilanngutassiami assit sakkortusinnaammata. Nunatsinni peqqissaavinni nappaatipiluk ima kinguneqarsinnaasoq takussaagaluttuinnarpoq. Nakorsallu ernumapput. Det ligner begyndelsen på en epidemi. Nappaatip siaruariartupiluulernissaanut aallaqqaataasinnaasutut isikkoqarsinnaavoq. Tamannali soorunami neriuutiginngilarput. Syfilisip bakteria atoqatigiinnikkut tuniluuttarpoq. Tunillatsinnermiit sapaatip akunneri marluk sisamalluunniit qaangiukkaangata timimi iki ammartilertarluni. Aaversillunilu tunillatsissimanerluni paasineqarsinnaasarpoq. Syfilis ukiut tallimat 20-t katsorsarneqarani nappaatigisimagaanni qaratsamut sianiutinullu innarliisinnaasarpoq. Allaat puigortunngornermik kinguneqarsinnaasarluni. Det typiske symptom er jo, at man Nappaammut ersiutaasut takussaanerit ilagaat kinguaassiuutitigut ikeqalerluni ammarternerit. Imaluunniit atoqatigiinnermi syfiliseqarfiusut attorsimagaanni soorlu aamma qanikkut ikeqalertoqarsinnaavoq. Nakorsat Michael Pedersen, Gert Muldvad aamma Nadja Albertsenip syfilis pillugu nalunaarusiaanni atuarneqarsinnaavoq tunillatsittut agguaqatigiissillugu 27-nik ukioqartut. Og vi håber sådan en offentlig Neriuutigaarput illersuuteqarnani atoqateqartarnerup qanoq pinaveersaartissinnaanera oqallisaalissasoq aammali eqqarsalersitsisoq. Syfilis katsorsarneqanngitsoq ukiut arlallit qaangiunneranni imaannaanngitsumik ajoqusiinermigut saqqummertarpoq. Soorlu amermi, saanerni, qaratsami taqqanilu. Naak atoqateqarnermi usuup puuanik illersuuteqarsimagaluarluni syfilisimik tunillatsittoqarsinnaavoq. Taamaammallu. Og så skal man undgå at have sex sammen med andre, der har syfilis. Syfilisimik nappaateqartut atoqatigineqarsaarneqassapput, soorlu amikkut anillanneqartarput, tinupasoqarlutik ikeqerlutillu. Tassami usuup puuoqarluniluunniit atoqatigiinnermi tuniluussinnaasarmat. Nuummi Qasigiannguani, Ilulissani, Sisimiuni Tasiilami, Uummannami Upernavimmilu siorna tassa 2014-imi syfilisimik nappaateqartoqartoq paasineqarpoq. Nappaammullu, tassa syfilisimut tunngatillugu Erninnannguaq Peqqissutsimut Naalakkersuisoq apersulaassavarput, tassa nappaammut syfilisimut nappaatinullu allanut illersorniarlutik inuusuttut ukuninnga tassa usuuppuuinik atuisarnersut paasiniaavugut. Oqaloqatigisattali amerlanerpaartaasa atoqateqarnermi usuuppuua ilaatigut ilaatiguinnaq atortarpaat. Inuusuttut atoqatigiilernermi ukuninnga atortarnersut aperaagut. Ilaannikkut. Nogle gange, men Ilaatigut maannali qaammatit qulinngulersuni aappaqarama naamik aappaqanngikkallarama atorusunnerusarpara. Usuuppuup aamma implannuunneqarpoq. Nappaatinulli illersuisarnerusannginneq arlalinnik peqquteqartinneqarpoq. Naa. Qaqutigut. Sooruna? Aappaqarama. Iluarivallaannginnakku. Usuuppuui ataasiakkaat peqqinnissaqarfimmit tikisinneqartartut ukiumut 300.000-it missaanniipput, taakkuli ilaatiguinnaq atorneqartarput. Nuliara apeqqutaavoq qanoq tassami. Apeqqutaasarpoq aap ilaannikkut. Aammali nappaatinut illersuutitut atorneqartarput. Ja, aamma nappaatit pinerullugit. Fordi det beskytter Arnap ilua nappaatipalaanut illersortarmagu. Ja. Usuuppuuatali atornerani nappaatinut ilaatigut illersuisanngitsoq inuusuttut ilaat isumaqarput. Fordi det er bare et støt til Ilami illersuutaaniartoq saatsuarannguuvoq aammalu nappaatit ilaatigut pinngitsoortinneqarsinnaasanngillat. Usuuppuuatali atornerani nappaatit sorliit ingalassimaneqarsinnaanersut inuusuttut eqqummaariffiginerulersimavaat. Nappaatinik assigiinngitsunut amerlasuut. Tamaasa, ja, ima putunngikkuni. Immaqa tamaasa klamydia gonorré assigisaallu tamakku. Peqqissutsimut Naalakkersuisoq Doris Jakobsen tamassa. Kinguaassiuutitigut nappaassuup tassa tassami taamatut taasseriaqarmat syfilisip siaruaatipiloornissaa nakorsani aarleqqutigineqarpoq. Illit peqqissutsimut naalakkersuisutut aarleqqutigisinnaaviuk? Soorunami aarlerinartutut assorujussuaq tiguarput aamma isumaqarpunga ilungersunartuusoq, taamaammat inuiaqatigiit tamatta akisussaaffeqarpugut taassuma aamma millisarneqarnissaanut. Aarleqqutigigukku illit taava qanoq iliortoqarsinnaanissaa Naalakkersuisoqarfimminngaanniit takorloorneqarsinnaammi taava? Tassa Naalakkersuisoqarfimminngaanniit aningaasat pinaveersaartitsinermut atorneqartartut 14 million sinnerlugit annertussuseqarput. Tassa assersuutigiinnarlugu assigiinngitsunik taakkua pinaveersaartitsinerit ingerlanneqartarput. Aammalu pinaveersaartitsisut soorlu assersuutigiinnarlugu 7. klassit, 8. klassit, 9. klassit, una dukkeprojekti assersuutigiinnarlugu, tassani ilanngullugu aamma kinguaassiuutitigut nappaatit sammineqartarput. Unami syfilisi maannakkorpiaq eqqartorneqartoq pillugu immikkut iliuuseqartoqarnissaa arlaatigut takorloorneqarsinnaava? Tassa ajoraluartumik maannakkut syfilisi aammalu gonorré klamydialu annertusiartuinnarput. Siullermik kaammattorusunnarpoq angajoqqaat meeqqatik aamma oqaluulluaqqullugit, kisianni aamma taassuma saniatigut atuarfik aamma pisussaaffeqarpoq tassani atuartitsinermik ingerlataqassalluni. Taassumalu saniatigut aamma peqqinnissaqarfik aamma paasititsiniaanerni ingerlataqarnera aamma pisariaqarpoq. Kisianni annertusiartuinnarnerani eqqarsaatigalugu isumaqarpunga suli annertusisamik iliuuseqarnissaq uani avaqqunneqarsinnaanngitsoq. Soorlu qanoq? Naalakkersuisunut ajornartorsiut qaqinneqareernikuuvoq aammalu nuna tamakkerlugu nakorsaq aamma oqaloqatigineqareernikuulluni. Tassani siullermik 15 taallugu ukiullit ajoraluartumik tunillatsissimasut taakkua socialimik ingerlanneqartalernikuupput aammalu periusissaq suli suliarineqarpoq. Kisianni taassuma saniatigut aningaasaleeqqinnissaq taanna ujartorneqartariaqarpoq, taannalu massakkut suliaq ingerlavoq. Naggataatungaatsigut 1970-ikkut naajartulernerani syfilisimik nunatsinni ajornartorsiuteqapiloortoqarpoq, taamanikkut allaat 500 eqqaangerlugit nappaammik taassuminnga eqqugaasimapput. Tamatumalu kingunneraa innuttaasut tamarmik 15-ilereersimasut aaverserrapput. Tamatumunnga saakkiartornissaq takorloorneqarsinnaava? Tassami assersuutigiinnarlugu ilaqartalereernikuusimagaanni illersuuteqarnani aamma kaammattuerusunnarpoq nammineerlutik aamma aaversikkiartoqullugit. Nalunartut pillugit aamma misissuinerit Kisianni nakorsat taakkua nalilertariaqarpaat tamanna pisariaqavinnersoq. Kisianni paasereerparput ajornartorsiut annertusiartortoq, taamaammat isumaqarpunga tamatta suleqatigiilluta nakorsallu aamma suleqatigilluinnarlugit suliaq ingerlateqqinneqartariaqartoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Tyrkiami qinerseqqittoqartussanngorpoq. Piffissaatinnagu qinerseqqittoqarnissaa novembarip aallaqqaataani pissasoq præsidentip Recep Tayyip Erdoganip nalunaarutsigaa. Juunimili qinersisoqareermat naalakkersuisunngortitsiniarnerit iluatsissimanngillat, kingusinnerpaamillu sapaatiuppat naalakkersuisunngortitsisoqartussaagaluarpoq. Maannali tassa qinerseqqittoqartussanngorpoq. Qinersisoqarnissaata tungaanut utaqqiisaagallartumik naalakkersuisuusussanik pilersitsisoqassasoq Erdoganip ilanngullugu aamma nalunaarutigaa. Bangkokimi ataasinngormat qaartartumeernermi inuit 20 toqutaasut pillugit upperisarsioqatigiit arlallit eqqaaniaasitsineranni atorfillit politiillu pisortaat peqataapput. Thailandimi qaartartumeernerit ajornersaanni kina imaluunniit kikkut pisuunersut maannamut suli paasineqanngilaq. Politiit angutit marluk qaartartumeerisimasutut pasisatik maanna misissuiffigileruttorpaat. Pasineqartut namminneq oqarsimanera naapertorlugu takornarianut angallassisartuupput. ก็จากการประชุมหารือกับหน่วยงานความมั่นคงนะครับ Misissuisartut Thailandimi naalakkersuisut ajortumeerinianullu akiuiniartut ataatsimeeqatiginerani paasinarsivoq ajortumeeriniartartut qaartartumeerisimanngitsut. Taamaattorli naalakkersuisunut saassussinertut takornarianullu ersisaariniarsarinartut maannamut naqissuserparput. แต่เป็นการกระทำเพื่อ Nunatsinnut eqqissimalulaartumut uteqqeriarutta Kujataanut saassaagut. Kujataani piniarnermut nakkutilliisoqaqqittariaqaraluarnera kingumut piumasarineqaqqilerpoq. Nunarput tamaat isigissagaanni 11-inik piniarnermik nakkutilliisoqarpoq. Taakku ilaasa ullup affaannaa suliffigisarpaat. Nunatsinni illoqarfiit arfineq-marluk ilaatigut marlunnik piniarnermut nakkutilliisoqarput. Taakkualu Kalaallit Nunaanni aalisarsinnaanermut nakkutilliisoqarfiup KANUANA-p ataani inissisimapput. Kujataani aalisarnermik piniarnermillu nakkutilliisoqartariaqarnera saniatigooralugu pinialuttartut inuutissarsiutigalugulu piniartut pisariaqartippaat. Ajornartorsiut Kujataani kisimi ajornartorsiutaanngimmat suliassaq pingaaruteqartutut isigalugu KNAPK suliassanik ingerlatitseqqinnialerpoq. Periarfissaqarnani saniatigooralugu pinialuttartoq piniarniaraangami nakkutigineqarusuppoq. Tassa soorunami Kujataa aamma nakkutigineqartariaqarpoq piniagassat. Piniagassat assigiinngitsorpassuusut aamma pigaagut. Tuttunniarfiup kapisilinniarfiullu nalagimmagu Qaqortumi Kalaamiinaarniarfimmi aamma tuttuarniartoqarlunilu kapisilaarniartoqarpoq. Taakkualu piniagassat killilersukkat Kujataani piniarneqarnerat nakkutigineqanngilaq. Inuit piumasaqaatinnik piniaqqusaannginnamik aamma killilersukkat amerlaqimmata uumasut piniartakkagut tamakku aamma nakkutigineqarnerinissaat aamma toqqissisimanarnerigami tamatsinnut arlaatigut nakkutigineqaratta. Aallaaniarteqarnikuutillugu. Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffianni siulittaasoq Kujataani angalaqqammerpoq. Kujataanilu aalisarnermut piniarnermullu nakkutilliisoqartariaqarnera Kujataani Aalisartut Piniartullu KNAPK-mut suliassiissutigeqqammerpaat. Imartut ilaanni ilaatigut piniutit qimagaannakkat tamakkua assigisaallu pillugit ilaatigut aamma saaffissaaleqisarnerit tamakku pisarsimapput. Ajornartorsiulli tamanna nunatta Kujataani kisimi ajornartorsiutaanngitsoq KNAPK-p siulittaasua oqarpoq. Tassa taanna nunatsinni sinerissami tamanna aamma ajornartorsiutigivarput, tassa nakkutilliisoqarnikkut ilaatigut. Imaanngilaq pinerit tamaasa taamatut pisariaqartitsisoq, kisianni pisoqarnerata nalaani nakkutilliisoqarneq arlaat tungaatigut pitsanngorsartariaqarpoq, taanna saneqqunneqarsinnaanngilaq. Aalisarnermik piniarnermillu nakkutilliisunik amerlanerusunik pisariaqartitsisoqarnera pisortanut saaffiginnissutiginiarlugu KNAPK misissuiniarpoq. Ajornartorsiutit pilersartut annertusiartuinnassanngippata taava nakkutilliisoqarnikkut soorunami pitsanngorsaasoqartariaqarpoq. marluttut ammanerini. Aaqqiissuteqartoqarnissaalu saniatiguaralugu pinialuttartup kiisalu inuussutissarsiutigalugu aalisartut piniartullu neriuutigiinnartariaqassavaat. Neriuutigaara taanna aamma angineqartariaqarpoq Kujataani nakkutilliisoqalernissaa. Qanorlu tamaanga naanialissavarput, taamaativitsiatali naqqiuteqalaassaagut. Niviaq Korneliussenip Louisiana litteraturimi peqataanissaa ippassaq oqaluttuaraarput. Tamanna ilumoorpoq. USA-mili Louisianami tamatuma pinissaanik oqaluttuarnerput eqqunngilaq. Danmarkimi Louisianap katersugaasivissuani tamanna pissaaq. Taama naqqiuteqalaarpugut, sapaatip akunneratalu naalluarnissaanik kissaappatsigit, unnussiorluassamaarniarisilu.